Anwar Nabina fazdaha kaunus surur fi rabi'in. Mattowana ka rèng towa kodhu hormat, jhâ' kamoso ghânèka. Mattowana jhâ' kamoso, bâdâ sè moso bi' mattowa, bâdâ? Oh, ma' bânnya' kèya. Enga', mertowa saamponna orèng binè', mangkana orèng binè' nèka parhâtèyan, sebelum èkabin bi' orèng lakè', baktinya kepada orang tuanya. Orèng binè' sebelumma èkabin bi' orèng lakè', bhâktèna ka sè rèng, saamponna rèng binè' èkabin bi' orèng lakè', bhâktèna pinda ka sè lakè', nomer dua baru orang tua. Sè ngastètè nèka, karna kamangkèn nèka bânnya'an orèng binè' nèka bângal ka sè lakè'. Orèng binè' nèka èkabin bi' rèng lakè', Bu. Sè ngabin rèng binè' sèra, Pa'? Orèng lakè'. Anapa panjhennengngan ma' pas obâ tako' ka binèna saamponna kabin? Kan potongan tako' ka binè nèka. Wah, mon ka binè cè' tako'na, masyaallah, ka rèng towa cè' bângalla. Bu-ibu sè nèka sènga' jhâ' ngal-bângal, sènga'. Hormat sè lakè', ladhinin sè lakè' pamapan. Mon èyolok bi' sè lakè' palemmes sowarana nèka, Bu. Dimma, Dhi'? Nèka, Ka' Towan, ghulâ bâdâ kanja. Cellep atèna sè lakè', ta' ènggi, Pa'? Oh, cellep. Napa, napa ghâbây kopi? Napa adhâ'ârâ? Senneng, Pa'. Cellep, Bu. Ènggi, sè lakè' mon sowarana rèng binè' nèka lemmes, alos, cellep. Napa polè pas èterrossaghi, napa mèrèya mangkèn, napa lemma-lemman? Boh. Adâ' pas ta' jhâlânan sakalè. Ènggi makè lakowan man-ka'amman terro palèman, jhâ' èpatabârin bân arè. Tapè napa yang terjadi mangkèn orèng binè' èyolok bi' sè lakè' dimma, Dhi'? Ya, bâdâ dinna' arapa'a. Oh, ma' tako'. Bâdâ. Sè nèka jhughân ana' dâ' ka rèng seppo, sènga'. Napa'an bhâi na'-kana' nèka. Ghulâ tapè mon ngabâs ana'na orèng nèka, Pa', pas enga' ka ana' dhibi', Pa'. Tekka' pon ca'-lonca'an, co-loncowan, enga' ka ana' dhibi'. Dhing ngabâs bu-ibu, pas ta' enga' ka binè ghulâ, Pa'. Saporana ghâjâ, Pa', ta' ènggi? Ènggi, odi' singkat, entar ka'amma polè, jhâ' pasompek. Odi' singkat, jhâ' pasompek. Ana' adalah modal. Ana' ghulâ bi' panjhennengngan modal. Modal napa? Modal ghulâ bi' panjhennengngan. Karna ghulâ bi' panjhennengngan marè sanèka sobung omor, sèdhâ, sèra sè angajiyâghina, Pa'? Mangkana mon dhi' ana' sènga' pasakola, papènter maca Qur'an. Paonèng maca Qur'an, ma'lè paghi' ghulâ bi' panjhennengngan sobung omor, ana' sè angajiyâghina, Pa'. Karna pegghâ'ân erroh bi' jasad, pegghâ'ân amal ibadah, kecuali adhingghâl ana' sè soleh yang mendoakan orang tuanya. Mangkana mon ta' andi' rèng towa, Pa', sè pon sobung rèng towana entarèn kobhurrâ nèser, Pa', ghi. Sè nga' labu, takut jatuh. Awas jatuh, Na'. Sè andi' rèng towa sobung omor, entarèn kobhurrâ, Pa', nèser. Rèng seppo ghulâ bi' panjhennengngan sè sobung omor neng alam barzakh, sè èarep duwâna ana'. Sè èarep duwâna ana'. Karna ana' mon ta' amènta'aghi sapora ka Allah, rèng towa dâlem kabâdâ'ân bânnya' dhusana palang, Pa', palang. Bân dhâggi' bhâkal èbâles bi' Allah. Ghulâ bi' panjhennengngan mon mapan ka rèng towa sè sobung omor, selalu membacakan Al-Qur'an kepada orang tua yang sudah meninggal, èsadhâkaè rèng towana, èpènta'aghi sapora ka Allah, ghulâ bi' panjhennengngan bhâkal èbâles bi' na' poto, ghulâ panjhennengngan bhâkal abhâktè jhughân, bhâkal angèrèmè sodako, bhâkal amènta'aghi sapora jhughân ka Allah. Tapè sènga' mangkèn ghulâ bi' panjhennengngan ta' pernah enga' ka rèng seppo, baik sè ghi' bâdâ walaupun sè sobung omor, ngastètè, para tarètan. Ngastètè, bhâkal èbâles bi' Allah. Sènga', jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan ta' bhâktè ka rèng towa. Jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan nyakè'è atèna rèng towana. Jhâ' sampè' ana' sowarana lebbi keras daripada orang tuanya. Mon èyolok, mon èpanggil rèng towana, sènga' paalos. Paalos, jhâ' sampè' rèng towana nèka sakè', para tarètan. Tapè rèpot mangkèn nèka, saamponna orèng lakè' abinè, saamponna orèng lakè' abinè, lambâ'â ka rèng towa nèka tako' ka binèna, nèka sè kahèran. Mangkana sèttong bâkto sahabat Rasulullah, para tarètan, amator ka Rasulullah. Pèrengngaghi, Bu, ngghi. Pèrengngaghi napa bhunten nèka? Ghi, pèrengngaghi sakejjhâ' ta' ghi. Sèttong bâkto sahabat Rasulullah amator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ghi' buru nèka, Bâdâ rèng seppo abdhina, bapa' ibu, entar ka dhâlemma abdhina, bâdâ dhâ'ârân neng mèja èkèbâ palèman, ta' èla-bâlâ. Amator ka Rasulullah, "Rèng seppo abdhina, bapa' ibu, entar ka dhâlem abdhina, bâdâ dhâ'ârân neng mèja, èpondhut èkèbâ palèman. Ta' la-bâlâ. Napa rèng seppo abdhina nèka dhusa, ya Rasulullah? Napa rèng seppo abdhina nèka kalèro, ya Rasulullah?" Sehingga Rasulullah, "Cong, olok rèng towana bâ'en engko' terro atanya'a langsung, terro taowa langsung," ca'èpon Rasulullah. Ètanyaè, Pak. Bapa' nèka, "Èngghi, Pak, empèyan ghi' bhuru ka compo'na pottrana amondhut dhâ'ârân sè bâdâ neng compo'na?" "Èngghi, ya Rasulullah." "Anapa, Pak, ma' ta' èpènta bhâi, Pak, ka pottrana?" "Cerrè'." "Cerrè', ya Rasulullah, mon èpènta ta' èparèngaghin. Abdhina lapar, ya Rasulullah. Abdhina pon ta' kellar lako, sobung sè èdhâ'ârâ daripada abdhina mondhut dhunnyana orèng, dhunnyana pottra èpondhut kèbâ palèman." "Ya Rasulullah, lambâ' ghi' kènè' pottra abdhina, ya Rasulullah, ghi' mèra abdhina nyarè usaha, nyarè nafako, ana' tako' lapar. Abdhina serrèng lapar, ya Rasulullah, mangkèn dhâng pon ghâli, sombong. Sombong pas ta' entar ka abdhina sakalè, abdhina pon ta' onèng lako. Polana tako' ka binèna, ya Rasulullah, èkowa." Bâdâ. Sènga', bu-ibu, dukung ghi sè lakè', Bu, ghi. Dukung sè lakè' untuk lambâ' ka rèng towana, sènga'. Untuk lambâ' ka rèng towana, panjhennengngan sè bhâkal senneng, panjhennengngan sè bhâkal ontong. Mon bâdâ ana' bhâktè ka rèng towana, mon bâdâ ana' lambâ' ka rèng towana, abâssaghi, na' potona sè èpasoghi dhâggi'. Abâssaghi pon sè lak-pèlak ka rèng towana, abâssaghi pottrana, èpasoghi bi' Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sènga' partetan, odi' sakejjhâ', odi' singkat, rèng seppo ghulâ bi' panjhennengngan ta' kèra abit polè, marè sanèka sobung omor, marè sanèka sèdhâ partetan, bilâ sè mabhunga'a rèng seppo, sedangkan rèng seppo nèka bâng-labângnga sowarghâ, sedangkan rèng seppo kennengnganna ridhona Allah, rèng seppo nèka kennengnganna barokah, ridhallahu fi ridhal walidain, bagi anak, ridhonya Allah tergantung ridhonya rèng seppona. Bagi seorang perempuan, ridhallahu fi ridha zaujah, ridhona rèng binè' bâdâ neng sè lakè', jhâ' ngal-bângal ka sè lakè', sè lakè' sanèka kèya. Walaupun rèng binè' wajib berbakti kepada suaminya, orèng binè' wajib taat ka sè lakè', panjhennengngan sanèka jhughân, Pa', ghi, berri' bâlânjhâ pateppa'. Bâlânjhâin orèng binè' kodhu kona'a. Rèng binè' kodhu èberri'a bârâmpa bhâi narèma, pon. 20.000, alhamdulillah, ya Allah, abdhina èberri' 20.000. 30, alhamdulillah, ya Allah, 30.000. 10, alhamdulillah, tekka' 10. Mon èberri' bâlânjhâ 10, empèyan, Bu, ta' osa mellè ka bilijjhâ, ta' osa. Cokop un-dhâunan sè bâdâ neng sekitarra, polong kabbhi. Bâdâ dhun pao, bâdâ dhun nangka polong, towak, berri'in acan, panablek bâghi ka sè lakè', ya, Ka'. Bâlânjhâna sè 10.000, jhâ' berri' nasè', lè ta' toman. Bâlânjhâ sènga', sènga'. Mon parlo, rèng lakè' nèka ta' napa nolongin kasibukanna rèng binè', ara-kora, ndak ada masalah, tidak hina. Orèng lakè' nolongin kalakowanna rèng binè' ta' hina. Èngghi parhatian, saompamana sè binè' teppa' sibuk ngurus ana' ghulâ bi' panjhennengngan, Pa'. Panjhennengngan nolongè ta' masalah. Nyassa-nyassa calana dâlemma sè binè', ta' masalah. Napa nyaman calana dâlem karo? Adhu, ta' masalah, sassa. Sambi siyom, Pa'. Ya Allah, arèya sè perrè malem èssèna sanèka, Pa'. Sallallahu ala Muhammad. Ta' semangat na'-kana' rèya. Masya Allah. Èpèdâ' remma' anèka. Èpidatona napa empèyan, Bu? Sènga' pabhâktè ka sè lakè', rèng ana' lakè', ana' pabhâktè ka rèng towana, rèng binè' pabhâktè ka sè lakè'. Mon terro andi' ana' soleh, toraè pon, pastè ana'na soleh. Tapè sènga', ghulâ bi' panjhennengngan ta' bhâktè ka rèng towana, yap-siyap. Ana' ghulâ bi' panjhennengngan bhâkal bângal kèya. Mangkana partetan ana' nèka adalah amanat, amanat dari Allah. Ta' ghâmpang orèng andi' ana' nèka, ta' ghâmpang. Bânnya' orèng terro andi' ana', tapè ta' andi' ana'. Bânnya', banyak cerita-cerita. È jhâmanna Nabbhi Mosa. È jhâman Nabbhi Mosa nèka bâdâ seorang ibu menangis kepada Nabbhi Mosa, "Nabbhi Mosa, abdhina terro pottra, Nabbhi Mosa, nyo'onnaghi ka Allah, ta' andi' pottra abiddhâ 16 taon." Tapè anapa ghulâ bi' panjhennengngan dhâng pon andi' ana' begitu mudahnya disia-siakan? Mon ana' èlang adâ' ta' èsarè rip-mangrip sobung ta' èsarè. Mon ajâmma èlang, wo, tatangghâna èperrè kabbhi. Ana' adalah amanat, sènga'. Sabâ' ka pendidikan sè teppa', pangajhi, ajhârin akhlak. Karna akhlak nèka nomer sèttong. Torè paatoran, akhlak nèka penting, para tarètan, akhlak nomer sèttong. Karna sè laèn sadhâjâ ka nol, kabbhi nèka nol, akhlak nèka nomer sèttong. Mangkana sabâ' ka pendidikan, sabâ' ka pondhuk pesantren, ma'lè akhlak ka ana' ghulâ bi' panjhennengngan mapan. Mon ta' andi' akhlak, nol, nol. Conto, conto. Kiai Sofyan. Ghi. Kè Sofyan nèka? Kè Sofyan. Orèngnga ngodâ, dhâddhi kiai, ghântheng. Akhlak kama sèttong. Nèka akhlak nomer sèttong. Sala akhlak mapan, ghântheng, ètambâi nol. Kabbhi nèka nol, ghântheng nol, soghi nol. Èttong tambâ nol sè sala la ghântheng, alèm, ètambâi nol. 100. Sala la alèm, soghi, bânnya' dhunnyana, tambâ nol polè, 1000. Sala la soghi, lambâ'. Tambâi nol polè, sè napa pon? 10.000, sala la lambâ', binèna duwâ'ân. Oh, tambâi nol polè. Bâ, conto nèka, Bu. Conto. Tapè kan sèttong lagi. Sèttong. Sèttong, eh. Oh, sèttong, alhamdulillah. Duwâ' binè, conto. Èngghi, conto nèka. Sampèyan apa, Bu, saompamana rèng lakè' binè duwâ'? Ghulâ tanya, napa? Ta' ollè. Èngghi, ta' ollè. Coba anu nèka, damar nèka jhâ' pangadhep ka ghulâ, ghulâ ta' peddhâng ka bu-ibu nèka. Coba poter, poter ghânèka. Jhâ' nèka pon bâdâ lampu nèka, tèra' nèka pon. Enten, ta' peddhâng ghulâ ka ibu aghellâ' napa dheng-nyerondheng ta' temmo, ten. Mon parlo pangadhep ka ibu nèka. Masya Allah. Anapa, Bu, saompamana panjhennengngan sè lakè' abinè polè ta' ollè? Anapa polana? Non? Bâh. Oh, terbagi dua. Pas anapa mon terbagi dua? Padahal orèng binè' nèka parhâtèyan mon sè lakè' èpabinè'è polè dârâjhâddhâ tèngghi. Bâh, tèngghi, panjhennengngan bu-ibu noro' sè lakè'. Mon sè lakè' dârâjhâddhâ tèngghi, panjhennengngan noro' nèka duwâ', mon tello', mellèng. Ta' temmo, tèngghi sara. Mon pa'-empa', ngonjhik, adâ' èlang pas neng attas. Anapa ma' berrâ', parhâtèyan? Anapa ma' berrâ'? Napa sè kaberrâ'? Jhâ' Allah pon adhâbu è dhâlem Al-Qur'anul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa' matsna wa tsulatsa wa ruba'." Ma' ta' ollè, Bu, jhâ' Al-Qur'an nèka ngollèyaghi. Anapa ma' ta' ollè? Oh, bâlânjhâ tako' korèng. Mon pas èpennoè poron. Saompamana bâlânjhâna panjhennengngan 50. Saarè 50 saompamana. Pas abinè polè ètambâi 100 panjhennengngan bâlânjhâna poron. Poron. Tettep ta' poron. Oh, jelas sakè' kowa. Èngghi ngartè, padahal jhâ' sakèng onèng, ghi. Jhâ' sakèngnga onèng orèng binè' nèka parhâtèyan, paghi' begitu moljâna orèng binè' sè mabinè'è sè lakè', tapè sè mampu, ghi, mon ta' mampu, ampon, pa' sèttong bhâi, Pa'. Jhâ' rèng sèttong bhâi tako' ka binè, ma' binè duwâ' sampèyan, Pa'. Kèng mon panjhennengngan terro binè polè, Pa', ghi entar ka compo', ghulâ andi' èlmona ma' akor, Pa'. Bâ, jhâ' aghellâ', andi' èlmona ma' akor. Tèngghâl jhâ' la-bâlâ ka sè towa, ta' osa. Pon kèbâ ka compo', ghi. Otabâ mangkèn sampèyan arajâ, mangkèn pong-pong bâdâ ghulâ nyarè ka ma' raddhâ, sè èkacocokè, langsung èberri'na èlmo ma' akor bi' ghulâ. Marè èakat, èberri'na èlmo ma' akor, kèbâ sè ngodâ nèka sè towa, pas langsung senneng sè towa. "Dhi', engko' abinè polè, Dhi'." "Alhamdulillah, Ka'. Ghânèka sè arep ghulâ bân arèna, Ka'." Langsung ca' sanèka. "Torè, Ka', tèdung lo-tellowan." Mon ta' tèdung lo-tellowan, pas. Tengnga malem kol 12, cè' akor, Pa', akor men, Pa'. Buru malebur abinè duwâ', binè sèttong bhâi tako' ka binèna, kan potongan tako' parhâtèyan, masyaallah. Ta' osa tako', ghi, ta' osa tako'. Patako' ka Allah, orèng binè' jhâ' ngal-bângal ka sè lakè'. Hormat sè lakè', sènga'. Rèng lakè' jhughânan ngormat sè binè'. Karna lakè binè nèka ibarat pakèyan. Lakè binè ibarat saling menutupi, ponapa arembhâk, sè ta' kasaè arembhâk, ta' osa kabânta ka orèng. Sè lakè' jhâ' ghâbânta ka orèng, sè binè', Pa', jhâ' ghâbânta ka orèng, ta' ollè. Tutupi, ibarat pakèyan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Orèng binè' pakèyan bagi laki-laki, laki-laki pakèyan bagi perempuan, saling menutupi. Mon andi' ana', didik kaduwâin, pakompak, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka pondhuk, ma'lè dhâddhi ana' sè soleh, karna nèka modal ghulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Entar ka'emma polè, para tarètan, odi' sakejjhâ', odi' singkat, marè sanèka sobung omor, sèdhâ. Mangkana bâkto è jhâmanna Nabbhi Mosa, para tarètan. È jhâman Nabbhi Mosa nèka bâdâ ibu anangès atharat, sehingga Nabbhi Mosa lèbât atanya. Nabbhi Mosa nèka atanya ka embu' nèka, "Bu, anapa panjhennengngan ma' nangès, Bu?" "Èngghi, Nabbhi Mosa, abdhina kapèkkèran, pottra abdhina sobung omor sèdhâ." Polana ghi' ngodâ, polana ghi' kana', omor sanapa, Bu? Pottrana panjhennengngan, Bu, omor 90 taon nèko. Ommaddhâ Nabbhi Mosa. Sehingga Nabbhi Mosa acarèta, "Bu, nèka dhâggi' bâdâ nabbhi sè terakhir nyamana Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad nèka, Bu, omorra pandâ', sakejjhâ'." Sakejjhâ'. Sabidhâk 70. Sehingga ibu nèka pas diem, "Nabbhi Mosa, jhâ' sakènga abdhina kajhâpo' dâ' ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad ghânèka, bân kajhâpo' dâ' ka Nabbhi Muhammad, omor sè pandâ' nèka èghuna'aghin onto' ibâdâ sareng abdhina, ta' èghuna'aghin sè laèn. Ghulâ bi' panjhennengngan mangkèn dâpa' ka ommaddhâ Rasulullah, anapa omor sè pandâ' nèka ma' èghâbây maènan, para tarètan?" Ma' èghâbây maènan, ma' èghâbây ma'siyat, ma' èghâbây alako dâ' bârâ' dâ' tèmor, silahkan lako pacakang, kèng mon èpanggil bi' Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Paghâsèk. È adâ' nèka masjid èngghi. Masjid. Alhamdulillah, mon Jum'at possa'. Mon dhuhur, dhuhur. Karè sanapa? Dâ' sakalè. Masjid adalah rumah Allah. Masjid nèka compo'na Allah. Toghuwi masjid nèka setiap waktunya. Ajhâk na' potona asholat è masjid. Papossa' dhuhurra, papossa' asarra, papossa' maghribbhâ. Karena Allah adhâbu, para tarètan, "Rumah-rumahku di bumiku adalah masjid." Masjidnya Allah. "Inna buyuti fi ardi masajiduha." Rumah-rumahku di bumiku adalah masjid. Nèka compo'na Allah. Mon atoju' è masjid panjhennengngan, Pa', jhâ' aroko', Pa'. Ghânèka compo'na Allah. Ghânèka dhâlemma Allah. Mon neng masjid jhâ' aroko'. Pasopan, paatoran ka Allah. Napa ca'èpon Allah? "Fahaqqun 'alal mazuri ayyukrima zairahu." Sapa-sapa orèng sè toju' neng masjid engko', neng bungkona engko', berarti jiyâ tang tamoy. "Fahaqqun 'alal mazuri ayyukrima zair." Engko' berhak untuk angabullaghi apa sè èpènta'a kakè sè atoju' neng bungkona engko'. Nèka Allah adhâbu è dâlem hadis qudsi, mangkana para tarètan, ghulâ bi' panjhennengngan ta' osa posang. Urusan lako ta' osa posang, pasemma' ka Allah. Jâgâ solat lèma bâktona, èpanggil, paghâsèk. Karna orèng sè ènthèng ka solat ollè 15 musibah dâri Allah. Orèng sè ènthèng ka solat ollè 15 musibah dâri Allah. Sè ennem èocol neng dhunnya, sè tello' èocol neng alam barzah, sè tello' èocol neng sakaratul maut, sè tello' èocol neng è kiyamat. Napa sè ennem sè èocol sè ènthèng ka solat, napa polè ta' solat? Bâdâ sè ta' abhâjâng nèka, bu-ibu nèka? Bâdâ. Pa'-bapa' jhughânan ta' asolat bâdâ. Panjhennengngan, ghulâ panjhennengngan èpaodi' neng dhunnya bi' Allah, bânnè untuk neng-senneng, Pa', bânnè. Untuk diuji. Sè èpènta bi' Allah solat lèma bâktona dâlem saarè samalem. Lèma bâkto dâlem saarè samalem, angghep pon 5 mennit otabâ 10 mennit setiap waktunya. Mon lèma waktu berarti 50 mennit, sedangkan saarè samalem 24 jam. Anapa ghulâ bi' panjhennengngan ma' bângal ka Allah? Ma' tidak meluangkan waktu untuk solat? Ènthèng, Pa', ollè 15 musibah, napa polè ta' solat? Sè ennem èocol neng dhunnya ècabut barokah omorra, ècabut barokah rejekkèna, Ta' ètarèma du'a ghulâ bi' panjhennengngan, walaupun mènta ka Allah. Ta' mèlo du'ana orèng-orèng sè soleh, mowa ghulâ bi' panjhennengngan èpakotor, èpasalbut, èpabureng bi' Allah. Nèka orèng sè ènthèng, napa polè ta' solat, para tarètan? Torè, solat nèka kunci dhâri saghâlâ amal ibâdâ. Ommaddhâ Rasulullah omorra pandâ', kèng ghânjhârânna bânnya', para tarètan. Toju'na ghulâ bi' panjhennengngan neng tempat ka'dinto bânnya' dhâbu-dhâbu tentang pahalanya, di antarana toju'na ghulâ bi' panjhennengngan neng tempat ka'dinto. Ma' obâ mik nèka, napa? Toju'na ghulâ bi' panjhennengngan neng tempat ka'dinto, di antarana pahalanya padâ bi' nyapot orèng sakè' 1000 orèng. Jhughânan èdhâbuwâghi, "Idkhalus surur ala qalbil mu'min khairun min ibadati sittina sanah." Toju'na ghulâ bi' panjhennengngan mabhunga sohibul bait, mabhunga Kèyaè Sofyan, masenneng Kèyaè Sofyan, sehingga Kèyaè Sofyan merasa bhunga, merasa senneng karna panjhennengngan atoju' ta' nyèngghâ, lebbi afdol ètèmbhâng ibâdâ 60 taon.